Aqmescit şeer şurasınıñ nevbetten tış sessiyası olıp keçti. 2014 senesiniñ yüzüm şarapçılıq saasınıñ neticeleri mevzusında matbuat konferentsiyası ötkerildi. Qırımda taekvondo boyunca yarış olıp keçti. Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! Diqqatıñızğa haberler programması taqdim etile, studiyada men, Safiye Saytablâyeva, çalışam. Qırım regionlarara cemaat areketiniñ reisi vazifesine Qırım Devlet Şura başınıñ muavini Remzi İlyasov tayinlendi. Böyle qarar areketniñ tesis qurultayında qabul olundı. Remzi İlyasovnıñ namzetine 210 delegattan 209-ı qol tuttı. Bundan da ğayrı, Qırım areketiniñ baş organları saylandı ve onıñ nizamnamesi tasdıqlandı. Qurultayda Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksenov çıqışnen bulunıp, areketniñ teşkilâtçılarına teşekkür bildirdi. Qırım teşkilâtı cumhuriyet ükümeti ile işbirlik tize. Bundan da ğayrı, Sergey Aksenov Nazirler Şurası er vaqıt areketke qol tutacağına işandırdı. Мы с вами сможем решить проблемы, которые стоят сегодня перед крымско-татарским народом. Деньги, которые будет выделять государство в предыдущие, в последующие годы, до 2020 года, более чем достаточны для того, чтобы снять вопросы социального напряжения, в том числе и в местах компактного проживания крымских татар. Решить вопросы строительства, ремонта инфраструктуры, строительства школ, больниц, детских садов, непосредственно, то есть в местах компактного проживания. Считаю, что все находится в наших руках, вообще все без исключения. Только от нас зависит то, как мы это сделаем. Devlet şurasınıñ yolbaşçısı Vladimir Konstantinovnıñ qayd etkenine köre, böyle areket qırımtatar halqı içün faydalı olacaq. Дел, которые нам предстоит сделать в Крыму, конечно, очень много. Сегодня Крым на грани очень больших перемен, на грани большого реформирования, улучшения жизни по всем сферам. Al-azırda halqımıznıñ Meclis ve Qurultay organları vaqtınca çalışmağanları zaman milliy idarecilik sistemanı Rusiye qanunları boyunca ğayrıdan tiklemek pek müimdir. Но крымские татары это мудрый народ, и он даст оценку всем, критиковать всех с трибун западных стран и зарабатывать там авторитет легко. А кто будет здесь реально заниматься проблемами нашего народа? Сейчас мы активно работаем над вопросом восстановления топонимики, функционирования нашего языка во всех сферах жизни общества, обустройства мест компактного проживания крымских татар. Rusiye Federatsiyası çoq milletler yaşağan devlettir. Devlet yolbaşçıları er bir halqnıñ menfaatını köz ögüne alıp çalışmaqta. Qırım Rusiye Federatsiyasınıñ erkânına kirgen soñ qırımtatar halqı içün çoq işler yapıldı. Все 23 года, когда крымские татары находились в Крыму, каждое их мероприятие, каждая их акция протеста были направлены к властям с тем, чтобы их реабилитировать. Украина этого не делала. И считаю, что не делала этого намеренно, дабы иметь закомплексованный народ, который можно легко использовать как инструмент в той или иной политической ситуации. Что сделал наш президент Владимир Владимирович Путин? Первый указ, который касался Крыма, это указ о реабилитации армян, болгар, греков и немцев и крымских татар. Мы все увидели, что для решения проблем народов не нужно использовать их как политический инструмент. Нужно просто идти им навстречу и восстанавливать политическую и историческую справедливость, что и было сделано. Bugün Qırım Cumhuriyeti içün eñ müim meselelerden biri, bu devlet ile dostluq munasebetleri tiklemektir. Bundan da ğayrı, problemalarnı çezmek içün zemaneviy kontseptual yollarnı tapmaq kerek, dep qayd etti qırımtatar halqınıñ lideri Remzi İlyasov. Перед Республикой Крым стоит, стоят задачи, решение которых требует современных концептуальных подходов. При этом очень важным, а я бы сказал, самым главным фактором их реализации является консолидация. Консолидация органов законодательной и исполнительной власти, органов местного самоуправления и институтов гражданского общества. Ну и, конечно же, безусловно, особое важное значение придается вопросам межнациональных и межконфессиональных отношений. Halq içün eñ esası, bu tarih, til, medeniyet ve maneviy degerliklerini saqlap qalmaqtır. Bundan da ğayrı, qırımtatar halqı ükümet organlarında çalışmalı. Qırım adlı umumrusiye cemaat areketini Remzi İlyasov reberliginde halqımızda olğan problemalarnı çezmege yardım etecek. Asan Bibulayev, Alişer Alimov, haberler. Bugün Aqmescit şeer şurasınıñ nevbetten tış sessiyası olıp keçti. Bu, yılnıñ soñki yekünleyici toplaşuvı edi. Toplaşuv devamında bir sıra müim sualler muzakere etildi. Olardan birisi, bu sürgün etilgen grajdanlarnıñ abadanlaştıruv meselesidir. Hususan, Borçoqraq qasabasında qurulğan 180 kvartiralı evniñ teslim etilmesidir. Mevzunı mühbirimiz Leviza Seytbilâlova devam ete. Bir qaç aydan berli Borçoqraq qasabasında sürgün etilgen grajdanlar içün 180 kvartiralı ev qurula edi. Al-azırda Kantar soqağında 90 kvartira qullanuvğa azır. Aqmescit şeer başınıñ muavini Teyfuk Gafarovnıñ bildirgenine köre, bugün müim iş becerildi. Bir qaç insannıñ endi yañı kvartiranı almağa imkânı peyda oldı. Şunı da qayd etmek kerek ki, evni çeşit imtiyazlı kategoriyalı insanlar alıp olur. Anahtarlarnıñ berüvi yarın tantanalı sürette olıp keçecek. Мы планируем завтра в торжественной обстановке подготовить мероприятие по раздаче ключей и выписок с решения. Данное мероприятие будет проводить Совет министров Республики Крым. Ну и думаем, что, в принципе, учитывая то, что вторая часть, вторая очередь данного дома достраивается, что в ближайшее время будет также распределена и она, и учитывая ту федеральную целевую программу, которая на сегодняшний день выделена достаточно большие средства, в том числе на город Симферополь, что та очередь, которая существует на жилье, серьезным образом уменьшится. Toplaşuv devamında Aqmescit şeer şurasınıñ kelecek senede yapılacaq işniñ planlaştırılması aqqında söz yürsetildi. Bundan da ğayrı, bergi meselesi, Aqmescit şeeriniñ yerli akimiyetiniñ maddiy barlıqlarınıñ berüvi ve diger sualleri muzakere etildi. Nezaret sayuv palatanıñ auditorı yerine Valentina Buretskayanıñ namzeti teklif etildi. İşten ğayrı deputatlar şiiriyetke de vaqıt tapa. Pozitiv noqtasında toplaşuv soñuna yete. Статус столицы, дорогу ему наши курорты, туризм и наш спорт в сердце крымчанина с детства живет. О профсоюзах, проблемах в Крыму примут законы в новом году. Bu sessiya 2014 senesiniñ soñkisi oldı. Deputatlar er kesni kelecek yañı yılnen hayırlap, Devlet şurasınıñ toplaşuvını yekünledi. Leviza Seytbilâlova, Seytmemet Kükçiyev, haberler. Yañı yılğa qadar bir qaç kün qalmaqta. Bu künleri cemaat erbaplarımız balalarımızğa daa diqqatlı olıp, olarnı keleyatqan yılbaş bayramınen hayırlamağa tırışalar. Qırımtatar yaşlar teşkilâtınıñ komiteti de Aqmescitte yerleşken Yoloçka balalar eviniñ evlâtlarını bahşışlarnen quvandırdılar. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Mında ana-babaları bıraqqan balalar yaşay. Olar arasında hasta evlâtlar da rastkele. Balalarnı biraz quvandırmaq maqsadı ile komitet böyle bahşış bağışlanuv merasimini ötkermege niyetlendi. Ediyelerni olar Qırım teşkilâtınıñ qol tutuvı ile ötkerdiler. Ну, в первую очередь, для того, чтобы было приятно детишкам, организовать им такой праздник, как Новый год, да, сделать им приятно. Ну, у них есть возможность, как бы, да, там, их поздравляют органы власти, другие общественные организации, но мы, как бы, своего имени хотели именно их поздравить. И договорились с очень большой тяжестью, ну, поздравили. Er bir bala kelgen musafirlerni körgeninen kendisini özcesine alıp bara. Kimerleri ağlay, kimerleri quvançnen yanaşa. Мы приехали сегодня поздравить детей с наступающими новогодними праздниками. Постарались поздравить всех. Мы прошлись по всем группам. Как бы это, ну, было очень тяжело, на самом деле, смотреть на маленьких деток, которых оставляют. Здесь очень много больных детей. Постарались поздравить всех. Balalar evniñ hadimleri komitet tarafından ayırılğan diqqatqa teşekkürlerini bildirdi. Я хочу от имени всех деток, всех наших детей, от имени персонала, всех сотрудников Дома ребенка «Елочка» поблагодарить нашу молодежь, такую внимательную, милосердную, за проявленное внимание к детям, за те подарки, которые они им принесли, за ту, пусть небольшую, но радость, которую в канун Нового года они предоставили детям. Большое вам спасибо. Fadime Seytmamut, Enver Umşeviç haberler içün. Bugün Aqmescitte 2014 senesiniñ yüzüm şarapçılıq saasınıñ neticeleri mevzusında matbuat konferentsiya ötkerildi. Bu saada yıl neticeleri seslendirilip, kelecek senege qoyulğan planları aqqında söz yürsetildi. Tafsilâtlıca mühbirimiz Ayşe Şulakova tarif ete. Qırım sözüni eşitkende biz qara deñiz, küneş dağlar ve raatlıq aqqında hatırlayıq. Qırım öz yüzüm bağçalarınen bellidir. Şarapçılıq Qırımnıñ ziyaret varaqası oldı. Cumhuriyetimizde 31 biñ yüzüm bağçaları bar. Qırımda 2014 senesinde 70 biñ tonna yüzüm bereketi toplandı. Yüzümlikler şahsiy ya da kirada ve devlet mülkiyet şekli boyunca bölüne. Мы понимаем, что сегодня производство вина, выращивание винограда, садоводство сегодня является приоритетом для Министерства сельского хозяйства и в целом для Крыма. Знаем, что сегодня Крым становится. той территории, где есть перспектива этого развития направления. Dekabrniñ 29-na qadar Rusiye içkileri tarafından 34 million 500 biñ mahsus federal markalar ve 8 million 100 biñ regional markalar berildi. Qırımda fiyatlarnıñ yükselüvine yol bermemek içün evelki aktsiz alımınıñ stavkaları saqlandı ve mahsus regional markalar çıqarıldı. Действительно, сегодня ситуация в отрасли стабильная. Более того, она не просто стабильная, она и очень перспективная. Причем это не просто голое заявление, а заявление, подтвержденное фактами, событиями последних дней, теми законопроектами, которые были приняты в Государственной Думе Российской Федерации. Нашу отрасль до самой высокой степени детализации во всех правоотношениях регулирует 171 федеральный закон, о котором так много говорят все товаропроизводители. Yüzüm ve şarap büro reisiniñ aytqanına köre, Qırım şarapları diger memleketlerde çıqarılğan şaraplardan güzeldir ve vatandaşlarımıznı Qırımnıñ istisalcılarına qol tutmağa çağırdı. Ayşe Şulakova, Rustam Fayzulin haberler içün. Halqara haberleri aqqında nevbetteki levhamız. Tünevin Norman Atlantik paromında yanğın 101. Parom Yunanistan İtaliyağa yol tuta edi. Yanğın vaqtında paromda 466 insan buluna edi. Ekspertlerniñ bildirgenine köre ava bozulğanı sebebinden yanğınnı toqtatmağa imkân yoq. Yanğın geminiñ garaj bölüginde başlandı. Anda 15 yağnen tolu maşina bar edi. Şimdiki vaqıtta adamlarnıñ qurtulması devam etmekte. Dalğalarnı azlaştırmaq maqsadınen yanğan paromnı 7 gemi qavrap aldı. Malayziyada soñki yıllarında eñ büyük suv basuvı oldı. Bu sebepten mekteplerde yañı oquv yılı bir aftağa keç başlanacaq. 200 biñ adam öz evlerini bıraqıp ketmege mecbur oldı. Cami ve mekteplerniñ binaları qaçaqlarnıñ evine çevirildi. Bazı bir yerlerde ket-kete suv azlaşa ve insanlarğa gumanitar yardımı berile. Amma sinoptiklerniñ bildirgenine köre, yaqın vaqıtta Malayziyada kene küçlü yağmurlar beklenile. Frenkistannıñ cenüp-şarqında biñlernen maşna toqtalıp qaldı. Buña sebep devamlı qarnıñ yağmasıdır. 15 biñden ziyade aydavcı endi bir künden ziyade yolda turmağa mecbur. Atta geceni mektep ve başqa memuriy binalarda keçireler. Soñki malümatlarğa köre, bir insan elâk oldı. Yerli akimiyet aydavcılar içün elinden kelgenlerini yapmağa tırışa. Qar yağması Yañı yılnıñ ve Milât bayramınıñ vaqtında rast keldi. Aynı bu vaqıtta çoq frenkistanlılar dağ kurortlarğa raatlanmağa kete. Adriatik deñizinde İtaliyanıñ yanında eki geminiñ çatışması 101. Qaza neticesinde Türkiyeniñ gemisi battı. Bir insan elâk oldı, üç insan aqqında ise alâ daa belli degil. Beş gemici şimdi yataqhanede bulunmaqta. Tahminiy malümatlarğa köre, gemilerniñ çatışması yaramay körüniş sebebinden oldı. Qaza olğan yerine yanğın hızmetiniñ vertolötı ve qurtarıcılar yollanıldı. Dekabrniñ 27-sinde Aqmescitte Qırım Cumhuriyetiniñ taekvondo boyunca yarışı ötkerildi. Yarışta yarımadamıznıñ çeşit köşelerinden kelgen yüzden ziyade yaş sportçı öz ustalığını numayış etti. Tafsilâtlıca mühbirimiz Fatime Yagiyeva ikâye ete. Yarış Qırım tibbiy universitetiniñ sport kompleksinde olıp keçti. Öz ustalığını ve ğalipke ıntıluvını yaş sportçılar kösterdi. Bu yarış Noviçok adını taşıdı, çünki iştirakçilerniñ arasında 5 yaşındaki ufaq balalar iştirak etti. Yarışnıñ çoqusı iştirakçileri içün bu kibi tecribe birinci oldı. Tedbirge davet etilgen musafirler er kesni yarışnıñ başınen ve kelecek yılbaş bayramlarınen hayırladı. Ükümet vekilleriniñ bildirgenine köre, bu yaşlar Qırım sportınıñ kelecegidir. Турнир сам по себе – это определенное мероприятие, которое несет в себе и образовательные, и спортивные, и иные задачи, которые связаны прежде всего с тем, что дети сегодня учатся, хотят быть настоящими спортсменами, представлять свое государство на всероссийском уровне. Мне очень бы хотелось, чтобы вы, ребята, которые стоите сегодня в этом строю, действительно стали настоящими чемпионами. Yaş sportçılar yarışqa büyük ciddiyliknen azırlandılar. Sportçılarnıñ aytqanına köre, ğalebeni qazanmaq olarğa idmancılar yardım ettiler. Yaşlar içün idmancılar ekinci ana-baba oldı. Большая благодарность тренерам, воспитателям и большая благодарность каждому новичку, который сегодня здесь стоит. Мы видим в их глазах задор, мы видим в их глазах огонь, и это дает нам 100% всем понимать, что в этом ряду растут олимпийцы, олимпийцы Крыма. Yarışnıñ ğaliplerini qıymetli bahşış ve yarlıqlarnen mukâfatlandılar. Umumiy fotoresimni yapıp, gençler yañı yarışlarda ğalebeni qazanmağa istegini bildirdiler. Fatime Agayeva, Arsen İbragimov haberler içün. Bunınen yayınımız soñuna yetti. Aqşamlarıñız raat keçsin, evleriñizge daima quvançlı haberler kelsin. Sağlıqnen qalıñız!